Hi, chuirde chun sagh Bhí sean seo tam chun brenar Réamhfhocal Simplí idir. Fechan is na Simplí tá go mar an Scáileán. Sin iad beag idir bhuachalí agus chalíní I láthair. Tá idir cháine agus bhula denta ar rialtas na hÉir na déanaí. Denta ag an bubble beidir. Tá idir thonas agus íona orm faoin tara. Agus ba é an tábhar sin a bhí idir chumáin a bhín ar maidin. Agus an san há bart dóing. So táid ar mór idir blaatlia agus curí inis, hála an dún bharú idir maidin é agus tróna nu. Inis, chun gur féidirling cinál roint rialacha chruthú dá seo. Leis an jab dhéanamh níos éasca dóing hain. Mar le bart dibhir a héanaan san féach gur listáil nó gur bailachas fear sehra gur idir bót nó gur measc atá á chur anúil. Ar bhealach tá listáil ar bun agat, tá rá go mbeidh na daoine seo heilg I láthair nó go bhfuil na mothúcháine seo heilg ort nó go ndearnú an cháine agus go ndearnú an cáine agus an mula sin a thabhairt do rialtas na hÉireann. So bhfuil an péire a teacht na intras le chéile go bhunsach, so gur lista híd seo den rudaí iad agatá fíor mas ná leat. So sin ní cinn sin. Chomh maith sin duit ar bhfuil roinnt cínteachta a baint le siúd ag baint leis na tréithe sin. Roinnt cínteachta a baint le siúd. Tuis go bh gáirimh na rudaí iad atá fíor mas ná leat. So sin I chéad rial. Dar ceann san na nurs anad generalta. No, nach bhfuil ein cínteacht. So féchann seo leiscéidir gur anad generalta tá chur anúil. Chur anúil. No, nóair nach bhfuil ein cínteacht domhan. So is féach gur táid ar móthar idir blaatlia agus curí. So dit a bheith dibredáin, dit a bheith limnach nó áitir behan san ar móthar idir gá chun béig sin. Agus tharla an dún bharú idir maidin é agus tróna nu. So nílamid cínte a ríist an é gur tharla sé an éadlug ag deadlug nó ar tharla sé tróna é go cínte nó tróna nu nó céinar tá táid ará gur sé gur tharla an achtar seo go generalta idir an gáim seo. So a ríist cosla leis na físeáin eile ar na déanaí beag an son faoin na Réamhfhocal Simplí eile, cait a bheith ar an ardal faoi céach brí tá chur anúil leat. Agus bet an ann sin in sébh chuir isteach nuair chuí agus aganta amach nuair scaoí freisin.